Dawtmi nu le pa u le nau hna, Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tualchung thawng ka rak chim lai. Hakha peng chung tiva ah tikholh ngadawi le picnic tuah lo ding in an khap. Hakha peng chung tiva ah tikholh ngadawi le mibu in picnic tuah lo ding in Hakha peng ukzung nih thonghnih kum 20 April ni ruk thawk in a khap tiah kan theih. COVID-19 i runvennak caah Chin ramkulh cozah nih thonghnih kum 20 March na 24 thawk in mibu in ṭhutdir le tlonlen lo ding in cathanh a rak chuah. Cun thonghnih kum 20 April ni ruk ah Hakha peng ukzung nih cathanh a chuah ṭhanmi Cangthumnak ah nuamhhneihnak kong he pehtlai in mibu in ṭhutdir le nuamhhnih lo ding, Hakha peng chung tiva ah tikholh, ngadawi, picnic le mibu ṭhutdirnak ah nuamhhnih lo ding in cathanh an chuah. Hi kong he pehtlai in Hakha peng ukzung lutlai U Me U nih COVID-19 zawtnak kan i runven khawh nakhnga tiin mibu in ṭhutdir le tlonlen hi khap a si. Atu bantuk khap lio caan ah tiva kuang ah a bu le a phuphu in an kal i tiva kuang ah an khat tiah kan theih. Hi bantuk ṭhutdir hi cu a ṭhat lo caah kan khapmi a si. Cun hmun khatkhat ah va kal i a bu in nuamhnak va tuah ti bantuk zong hi tuah lo ding. Cun khuate lei khuabawi sin zongah thawng ka thanh hna i nan khua le nan ram cio ah tiva ah a rak rami an um ahcun nan khap hna lai ka ti hna tiah The Hakha Post ah a chim. Atu lio hi ṭhal a si bantukin mibu ṭhutdir zong khap a si ko nain mi tampi cu a phuphu le a bubu in tiva ah ngadawi le nuamhnak tuah ti bantuk an tlongleng hna. April nali zarhteni hna cu Hakha Timit kuang ah mi an khat tiah kan theih. Thantlang meithat zung nih Thantlang khuachung dinti a harmi bawmhnak an pek. Thantlang meithat zung nih Thantlang khuachung dinti a harmi bawmhnak an pek hna tiah thonghnih kum 20 April ni sarih ah kan theih. Hi kong he pehtlai in Thantlang peng meithat zung lutlai Pu Sui Cung Lian nih thal a si cang bantuk in khoika paoh ah dinti hi an har cio. Atu dinti bawmhnak kan pekmi hna cu Thantlang number one sang an si. Annih sang hi dinti an har ngaingai i meithat zung tiphorhnak mawṭaw in inn dong 60 caah dinti kalan 1600 kan bawmh hna. Cun hmailei zong ah kan bawmh lengmang ko hna lai. Sangdang tu hi cu sipin ti an hmuh ko caah an har tuk lo. A harmi an um sual zong ah bawmh ding in kan i tim ko tiah The Hakha Post ah a chim. Hakha peng meithat zung zong nih thonghnih kum 20 April ni thum ah Hakha thonginn i thongtla hna dinti lei ah harnak an tong sual lai tiah dinti kalan 1600 zong bawmhnak an rak pek cang hna. Cun thonghnih kum 20 April ni ruk zong ah Hakha Thar dinti lei ah harnak a tongmi hna zong meithat zung nih dinti bawmhnak an rak pek ṭhan hna. Thantlang peng khuate lei kanmah meithat zung a umnak Tikir khua le Hnaring pawngkam i a ummi khua hna dinti lei ah harnak a tongmi hna zong bawmhnak kan pek ṭhiamṭhiam ko hna tiah Pu Sui Cung Lian nih The Hakha Post ah a chimchap. Thal a si cang bantukin Hakha khuachung zongah siseh, khua dangdang zongah siseh dinti lei ah harnak an tong ngaingai tiah kan theih. Ni Hlawn Sung ka si. Tualchung thawng ka rak chim lai. Hakha penguk zung nih Pu Biak Peng hmun lamcawhnak ah an hrawhmi cu an liamh ṭhan. Hakha penguk zung nih lam an cawhnak ah Pu Biak Peng hmun an hrawhmi cu Hakha peng vawlei le zohfeltu phu nih an zohfel hnu ah an liamh ṭhan tiah April ni riat ah kan theih. Hi kong he pehtlai in Hakha penguk lutlai U Min U nih Hakha peng vawlei le a dang hmunhma pawl cozah nih an hrawhpiakmi hna hi a thar in vawlei zohfeltu phu kan si bantuk in Hakha khuasa Pu Biak Peng a hmunhma ah lam kan cawh caah a hmunhma tam nawn a sung. Hi a sunghmi hmunhma le vawlei ruangah thawng an kan thenh. Phungrelnak caang 132, caang ṭhen 12 ti bantuk in kan zohfel piak ṭhan. Hi bantuk hi mizapi le cozah kan i pehtlaihnak zongah a herh tukmi a si. Pu Biak Peng kan pekmi hi a dihlak ah tangka sing 20 le sing li le thong 20 a si. Hiti liamhpek ṭhan ding hi ramkomh cozah le ramkulh cozah zong nih an lungtlinpimi a si tiah The Hakha Post ah a chim. Hi liammi kong ah Pu Biak Peng nih Hakha khuathar ah a ummi ka si i ka hmunhma te ah hin lo ka tuahnak kum 22 a si cang. Kum lo kar ah lam an cawh i kalay kuang kha an kan hrawhpiak dih. Hi kong hi ka hun hlathlai tikah ca in ka ṭial i ka kuat hna. Anmah zong an ra i zei a si paoh ah kan i liamh ko lai an ka ti i an ka pek. Tangka cu tampi an ka pek ko nain a hmunmi a si lo. Ka lo cu ka nun chung caah san a tlai hnga ding a si. Sihmanhsehlaw lam le sul cu kan herh bikmi a si caah keimah ca zongah a ṭhami thil a si ka ti. Hakha khuapi ca zongah a ṭhami a si. Atu bantuk kong hi a hlankan in ka chim hna sehlaw ca zong ka ṭial hnga lo. Ka lungput hi ṭhatlonak lei si loin sipin nih thlam ka sak ruangah tazacuaimi ka si tikah ka lungfah in ka ṭialmi a si tiah The Hakha Post ah a chim. Hi kong he pehtlai in liammi Pu Biak Peng nih hiti an khuakhanmi le an tuaktanmi hi thil dik a si, an rianṭuannak hi aa dawh tukmi a si tiah a chim fawn. Palawa pawngkam le khuachung ah AA le cozah ralkap kahdohnak a chuak i minung pasarih an nunnak a liam. Chin ramkulh Palawa peng Nanchawngwa khua le Palawa khua chung ah AA le cozah ralkap karlak ah kahdohnak a chuak i khuami minung pasarih nunnak a liam i inn pariat a kaang, minung pariat fak ngai in hliam an tuar tiah kan theih. Chin ramkulh Sipin Minister hlun Salai Isak Khan nih thonghni kum 20 a parel ni sarih ah chun nitlak ti awk tlak in an i kap. Palawa khuachung zong ah an i kap i khuami minung pakhat meithal kuamfang hliamhma a tuar. Cun Nanchawngwah khua ah suimilam pathum tluk ah an i kap ṭhan i Nanchawngwah khuami minung pasarih an thi, minung pariat hliam an tuar tiah The Hakha Post ah a chim. Hi kahdohnak ah a thimi hna cu Pa Lin Parung kum 35, Pi Aung Tan kum 52, Pi Hoi Nuai kum 43, Salai Cho Khing U kum 15, Nu Mah Htun kum 22, Salai Aung Lin kum 18 le Nu Mah Htun fapa Cho Nai Lin kum thum hna hi an si. Cun Palawa peng Pyituh Hluttaw Palai Pu Sing Aung nih minung pasarih an nunnak a liam ti thawng ka thei i ka ngaihchia ngai. Atu an i kahnak hmun i khuami a tam deuh cu Palawa lei ah a zammi an si. Palawa khuachung ralzaam hna hi lam le sul lei an phih dih caah bawmhnak an ngah kho lo. Hihi zong hi biatak tein kan tawlrelpiak hna a herh. Cun bawmhnak zong hi an herh tuk caah a lamkip in Chin unau hna nih zuampiak hram ko hna usih tiah The Hakha Post ah a chim. AA le cozah ralkap hi kan hnu Palawa peng Bawngvum khua ah an i kap i inn 33 a kaang, minung pahnih fak ngai in hliam an tuar. Bawngvum khuami an dihlak Palawa khuachung ah an zaam tiah kan theih. Dawtmi nulepa u le nau hna, tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Daina ka si.